Nyob zoo na yom, hnub no ces Nkauj Hli Muas lawv kuj tuaj saib peb thiab lawv kuj hais tias lawv kuj yuav tau ob peb qho khoom tuaj rau peb thiab na yom. Ces koj nab ntawd ces lawv kuj nyiag cov nyuag mas xis tag ces lawv tuaj saib peb ces kuj los nyob ntawm kev no tos lawv na yom, tsis paub tias lawv yuav tsis tuaj li thiab. Ces thaum mam li nyob ntawm kev tos lawv. Koj nab xis mej lub, yog lub Vigo ntawd. Khoom ntau no mas dag. Ces lawv tuaj lub twg na yom? Qhib rooj kom tas kom lawv caij tsis loj xwb. Kuj nyob tos lawv tuaj txog, lawv tuaj txog tab laj no tab sis es lawv noj tshoob lawv xuas lub npua. Tsis paub tias nws muab nws li nyiaj los yog tias muab nws hais kom nws yuav peb, ces li cas los peb saib ua ke. Tuaj txog Xam Nyej os. Tuaj txog tim na. Tej zaum lub ntawd. Ub, txaus ntshai os. Hello. Tuaj txog, tau khoom ntau tiag. Tuaj txog los. Nyob zoo. Nyob zoo koj niam. Zoo siab tias nej tseem tuaj saib peb os. Es tuaj txog ntua na. Coj nkawd los no lawm mas. Coj los no lawm mas. Haus, twb yog haus. Nyob zoo thiab. Li, kuv nco nej hauv ces koj tsis mus nrhiav tsis los lwm qaib. Qaib na, qaib. Yog. Tso tso txhom qaib los lwm tso tso. Txhob ua ntawd, txhob mas yuav yeej. Sab no ci lawm. Laib. Kom peb lom zem xwb na, vim tias kuv xav tias tuaj txog peb yuav sib quaj quaj no tab sis mas tiag tiag Tub Lis, peb lom zem kom Tub Lis, ces peb ua tab kom peb muaj luag xwb na. Ces qhia rau cov phooj ywg los yog tsoom saib sawv daws hais tias peb kuj tuaj txog rau ntawm Tub Lis, nej tus me phaj ej Tub Lis thiab pab phaj ej ntawm no lawm thiab na yom. Ces zoo siab tshaj plaws, kuv kuj tsis xav tias kuv yuav tau tuaj hnub no thiab vim tias yeej npaj tias tuaj thiab yom, mas ho tsis yog nej sib xav ces tias hnub ib hnub mam tuaj no tab sis mas ho hais ho pho dis ho muaj qhov teeb meem ntawm no thiab no ces peb kuj txhawj txhawj nej sawv daws thiab. Ces peb thiaj li lauj num ze kiag xab lab xiam ib sij hawm no tuaj na. Ces zoo siab tshaj plaws thiab ces qhia rau cov ib tsoom saib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias cov me nus ntawm no ces kuj yog ib co uas thiab yom ces peb kuj mus ua ib qho movie me me rau Aib Lauj thiab Nyab Lauj nkawd thiab thiab. Ces kuj pom tias lawv kuj nyob txom txom nyem thiab nyob ntsug no thiab no ces thiaj li txhob txwm tuaj saib kom pom lawv vaj lawv tsev thiab pom tias lawv nyob li cas rau li cas thiab no ces nej cov uas nej twb paub paub lawv lawm los yog tias twb ua pom lawv cov movie thiab no ces ho tsis txhob tso los pov tseg thiab kom tshuaj pab txhawb nqa lawv thiab vim hais tias lawv kuj yog ib co me tub uas muaj siab ua movie thiab rau siab kawg li. Es txawm lawv txom nyem npaum li cas los lawv thiaj li sib hlub sib pab es ua tiag nyob thiab kheev txoj kev txom nyem txhawm rau qhov ua movie no xwb na. Ces leej twg ho hlub tshua lawv no los kuj sau ntaub sau ntawv los haib kom meej cai rau lawv thiab. Ces lig thiab yom, kuj yog tias tshaib plab thiab no ces peb kuj yuav tau me ntsis khoom tuaj rau lawv thiab no ces peb mus saib seb peb yuav tau dab tsi tuaj rau lawv na. Rau mov, ib tug me rau mov, ib tug me rau mov, ib tug me rau mov na yom. Nyob zoo na, hnub no ces Nkauj Hli tuaj saib peb yom, saib seb lawv yuav khoom plig dab tsi rau Tub Lis na yom. Xov hlo, xov hlo. Lawv paub tias nej tuaj lawv nej tas kuv twb tso dab. Peb tseem xav tias peb xav kiag tso xav kuv nto. Lub xav kuv nto peb tuaj txog ces peb hais kiag dab tshoob kiag xwb. Nyob ntawm no. Es neb tus ntawd koj tus ntxhais los? Kuv tus ntxhais yog tus xwm tib laj ho tus ntsa tuaj nyob tsis tau xwb. Muaj siab mus noj mas nyob tau xwb yom, Tub Lis yom. Tus ntawd Hmoob Xyooj, kuv yog Hmoob Yaj, tus pawg. Tau xyoob tuaj deb dhau. Tau xyoob tuaj deb dhau. Tau xyoob tuaj deb dhau. Rau nej xov vaj na. Kuv tias deb deb xyoob ces kav liam na. Xyoob ces mas nrhiav no, tes ntawm no ntau kawg tab sis mas. Ok, cov phooj ywg sawv daws na yom, xws li tias kuv kuj pom tias lawv tsis muaj rooj noj mov thiab tsis muaj rooj zaum thiab no ces hais lub rooj no rau nej. Ces kuj yuav zoo peb cov thiab tias pais cuam tab sis nyob no tsis tau. Txiv los txais mas. Kuj yog ib co qee thiab na. Es koj cia. Tub li, peb sawv no tuaj nrog nej nyob, peb saib puas txaus ntshai. Tsis nyuaj siab. Neb puas tas muab sib raug phim na? Peb no thaum peb tsis tau ntawm no peb txawm tos ib co xiauj pais tuaj txog nej saib. Yuav tuaj noj xeeb ntag. Nyob tag nrho, saum tsheb koj ces yog dej li du lug. Koj tsis paub tias xyov yog li cas tab sis mas koj twb yuav tuaj ces ua muab tso na yom thiab ua tso rau muab hu ua aib xwb yom. Ces twb los yom no thiab yom ua tsaug nkawd txhob cov no koj thiab. Ces nkawd nyob ua los hais muaj siab heev thiab yom, nyob puag Nab Cas los hlub hlub peb los tuaj yog puag Nab Cas tuaj na yom. Ua lab qo kom tus muaj zoo thiab na. Nkawd kuj yog hais tias xiam xab lab ib hnub kiag los ob hnub peb hnub kiag los yog thauj khoom thiab. Tshwj xeeb yog cov no na yom, cov no na, ua cuag rooj teb no tsis muaj lawm na yom. Ces thauj ib hnab nplej, twb yog tias thauj txhuv no tab sis mas xim tsis tha ne phauj hu sai sai yuav ib ce yam nplej tuaj xwb no. Tsis thaub li os. Ces kuj yog tshwj xeeb, tshwj xeeb kuj yog cov no kiag yom. Puag Nab Cas tuaj na yom, xyoo Nab Cas los hais na. Tuaj thiaj sib paub, lwm hnub peb los tod ces wb nyob sab pem ces wb los ces wb yeej laib los ntawd wb tuaj nres ntawm choj ntawd noj mov tas li, wb tuaj mus los mus los nyob rau sab Luam Npas. Muab tsis los ntawd los saib kuv na. Thauj kom tag cov mij, thauj cov xyoob tib si. Cov hluas, cov phaj ej los thauj cov xyoob no. Thauj xyoob thiab tso hnab nplej pais tib si. Nyob muaj hoob xim li os. Muaj hoob xim nyob puag tim xeem Nyiaj ces. Wb ces yog xim tha ces xim kom lawv ib hnab txhuv tuaj nej na, phauj ho maj maj ces wb cia thauj khwb nplej xwb. Cov li txhuv no ces mam yuav thiab mam hais cov laus xa tau. Koj pem xij tuaj haus kom koj pem xij. Txiv Xyoob tuaj rau peb laiv xov Vaj thiab. Kuj yog nag hmo hnub hmo ces kuj tsis mas has li ntawd ces muaj coob leej txheeb zog rau thiab tab sis thaum ntawd los yeej tsis tsum ne, yeej tsis tsum, yeej tsis txhob, yeej tsis txhob thiab. Tej zaum tsis paub tias koj coj hmo tab sis hmo no ces muab lawv yuam pw, tag kis tej tsis pw no los nkawd ho muaj hauj lwm tom tsev ntawd ces mus los kav liam, tab sis nkawd pw ntxiv no los ces kuj sawv daws rov qab tau sib pom rau thiab xwb na yom. Ib lub tsheb no neb lub los? Ua nej los nej cia muab peb cov tsheb ntxwv nta los tag. Muaj siab mas tawm ntag. Ob leeg mas, ob leeg mas lawm. Nyob tsis ntub mus hauv. Ntaus kuv ib teg puas yog tiag npau suav. Los peb sawv kiag. Los, los, los hu plig. Tso neb thaij qhov tshiab los neb ua qhov ntawd, thaij dua qhov tshiab. Kuv hais ntej, kuv hais ntej, kuv mam li hais kom nej ib tug hais ib. Xws li peb tuaj no ces xav tias twb li nyuaj nyuaj siab thiab qhov twg tiag ces peb tso dag ces kuj tso dag kom peb lom zem thiab. Tsis tas li ntawd yeej xav tsis txog hais tias yuav tau tuaj pom tub li lawv txhua leej txhua tus nyob rau tom zos Xam Nyej no thiab. Tab sis mas kuj yog tias, kuv yeej yog tias hlub txog lawv txhua leej txhua tus tshaj plaws na. Kuv saib lawv cov video, tsis hais lawv cov movie los yog tias lawv cov video lawv thaij mus lees los yog lawv thaij niaj hnub ua noj ua haus tej ntawd na yom. Ces kuj yog tias kuv yeej hlub lawv tshaj plaws li thaum hais tias kub muag los los yeej kub muag yeej los zaum puav thiab na yom. Ces kuv thiaj li tau qhia rau uas, kuv thiaj li txaj muag. Ces kuv thiaj li tau, xws li hnub peb kuj mus ua movie thiab ces zoo nkaus kuv kuj nyiam lawv sawv daws ua movie thiab ces kuv thiaj li tau qhia rau laus Ena los yog rau tij neeb zos pem. Ces niam laus Ena thiab txiv laus nyob rau sab teb chaws Amelikas na yom. Ces muab hais ces nws kuj yog Kaj Siab los yog Aib Lauj phauj thiab uas Nyab Lauj lawv tus phauj thiab no ces kuv kuj qhia txog lawv rau nws thiab hais tias lawv yog ib co me tub uas lawv mob siab movie thiab lawv keej keej thiab lawv ntxim hlub kawg nkaus li, tab sis lawv txom nyem heev li, kuv hlub hlub lawv heev li. Ces kuv thiaj qhia rau kuv tus niam laus ntawd kom nws pab hais muab lawv thiab. Kuv tham txog lawv rau nws ces kuj yog hais tias xub cai thiab yom, ces kuv yeej muaj lub siab hlub thiab. Ua ntej ntawd los rau kuv na, thaum ub kuv txom nyem thiab kuv kuj ntsib txoj no thiab ces kuj muaj niam laus Ena yog tus txhawb kuv thiab pab kuv thiab na yom. Ces kuv thiaj nyob tau luag ntxhi thiab kuv thiaj ho los txog hnub no thiab no ces kuv pom lawv txom txom nyem ces kuv kuj ho qhia rau nws thiab ces nws kuj yog hlub lawv thiab no ces nag hmo yog tub li, nag hmo ces Phej Tub Lis nws kuj ho ntsib qhov teeb meem ib qho kev nyuaj siab, xws li hais tias kuj muaj neeg phem los yog nas toob tus kuj nyiag nws ib qho nyiaj nyob rau qhov npeej ntawd na yom. Muab hais kiag tias yeej nyiag ntau lawm, yog neeg txom nyem ces li ntawd ces yeej nyiag ntau tshaj plaws li lawm no na. Ces nws kuj nyuaj nyuaj siab, nws kuj quaj quaj thiab ces lawv sawv daws los kuj hlub hlub nws ces sawv daws kuj nrog nws nyuaj nyuaj siab kawg nkaus thiab. Ces peb kuj hlub hlub nws ces hnub no peb thiaj li xiam xab lab muab lub sij hawm no tuaj thiab tuaj saib lawv thiab kuj pab me ntsis khoom noj tuaj rau lawv thiab pab tej yam uas lawv tsis muaj tuaj rau lawv thiab. Ces qhia li ntawd rau nej sawv daws xwb, nej cov phooj ywg leej twg ho muaj dej siab hlub lawv thiab ho hlub txog lawv thiab no los kuj ho sau ntaub sau ntawv los hais kam lees cai rau lawv thiab kom lawv ho muaj siab muaj zog ua movie mus yav tom ntej rau peb saib na. Ces kuv ho yuav nug lawv hais tias uas lawv npe hu li cas thiab ho nyob qhov twg tuaj nyob ntawm no no na. Ces ua ntej tshaj plaws no ces Tub Lis, koj npe hu li cas thiab koj nyob qhov twg tuaj thiab koj xeem dab tsi? Tub Lis, txhua paub tias kuv nyob rau sab Luam Phab tuaj lawm ne yom, kuj yog tias nyob deb deb tuaj kawg yom, kuj yog tias tuaj caum cov phooj ywg peb ua neeg yom. Nyob rau sab peb sab ces yeej muaj neeg coob tab sis mas ho tsis muaj neeg txawj ua cov movie sib ntaus ne yom, ces tam sim no ces cov movie sib ntaus ces lawv ho muab tso tseg tag lawm no ces tshuav cov phooj ywg no ob peb leeg ces kuv thiaj xav tias lawv yog cov coob lawm ces kuv tuaj ntsib lawv na yom, kom lawv txhua leej txhua tus pab kuv ces peb yeej ua movie sib hlub thiab tab sis peb yeej ua sib ntaus nyob rau hauv thiab ne yom. Ces tsis paub tias qhov twg saib puas muaj tab sis kheb xav vam no ces tshuav peb pab no lawm xwb yom, ua cov movie sib ntaus thiab toj xub li no thiab. Ces kuv lub npe ces nej yeej paub paub hu ua Tub Lis ne, kuv xeem Hmoob Xyooj. Ces kuj los rau nag hmo yom, ces kuj tau ntsib npa nham me ntsis hais txog ntawm kuv cov nyiaj yom, ces kuj pawv lawm yom, ces kuj yog tsis paub tias yog nws tau tog twg li lawm yom. Ces yus tuaj peem peem los tau li ntawd xwb los nws kuj yog ib qho xim hais rau yus ces kuj yog cia li tsis muaj lub siab yuav mus ua dab tsi lawm yom. Yus kuj xav hais tias yus yeej tseem yuav khwv ntxiv ntag tab sis mas zoo li yus cia li qau zog hais kiag tias poob pais tod los phob yeej nrog kuv nag nag kawg yom. Ces tshwj xeeb yog hnub no yog tus tij laug nkawd nyob rau sab Nab Cas thiab Nkauj Hli thiab na yom, los nrog rau tag nrho cov phauj nyob rau sab Amelikas los yog sab tim ub thiab, ua tsaug rau nej cov dej siab no ntau thiab na yom. Ces tshwj xeeb yog Nkauj Hli lawv hnub no kiag kuj xiam lub sij hawm ib hnub li yom. Tuaj ces ib hnub ces twb xav tias tuaj txog tav su tab sis mas lawv ho tuaj yuav khoom los npaj ub npaj no los txiav xyoob los ho yuav lub khaub tes txiav los yuav khoom no ntau ces lawv npaj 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 ces no twb yog 5 moos 6 moos pem los txog 5 moos los 5 moos pem mus rau moos yom. Ces lawv nyuam qhuav tuaj txog xwb ces kuj yog ib qho tias lawv khwv kawg nkaus li yom, tab sis mas lawv twb tuaj txog lawm ces kuj yuav cia lawv peb sawv daws so thiab kuj zoo siab tau pom lawv thiab ces kuj hnub no ces kuj muaj ib tug noob los yog tias nas ej tuaj tshiab thiab ne yom, ces txhob txaj muag ho tuaj ces tsis muaj dab tsi ntau li yom. Ua tsaug rau txhua tus phooj ywg thiab Nkauj Hli thiab tij laug lawv hnub no tag nrho cov phauj rau sab tim ub thiab tshwj xeeb yog phob thiab me loj nkawd nyob rau tom ub thiab uas pab rau neb thiab ua tsaug rau txhua tus yom. Ces kuv lub npe ces ib yam li kuv hais ntawd xwb na. Koj los tuav xov tooj kom tus ntawd los thiab. Thaij qhov tshiab. Ces los mus toj no tus noob xaiv ntawm no thiab koj npe thiab koj xeem koj nyob qhov twg tuaj. Ces kuv nug na yom, xeem Hmoob Lauj kuj nyob hauv zos na, hauv no yog zos Xeem Yeej. Ces tam sim no koj ua tsis tau xav lawm yom, tuaj pab koj pab phooj ywg los yog tub li lawv ua movie lawm xwb yom. Nej kuj sawv daws nyob ntawm no, ces tub li xauj ces nej sawv daws nyob ntawm no li yom. Nyob tej hmo kuj pais tim tsev. Tej hmo kuj pais tsev. Ces zoo siab kawg nkaus uas nej kuj yog ib pab phooj ywg uas kuv tsis paub tias nej sib paub ua phooj ywg ho ntev los lawm na yom, tab sis raws li kuv pom na ces txom nyem lawv kuj txom thiab thaum no nej nyob tau tej co ntxiv ntxiv ntub thiab thaum nej mus ua movie los kuj yog nej sib zog kawg nkaus thiab nej kuj raug mob qee zaus thiab yom. Ces thaum tau nyiaj los tau, thaum tsis tau nyiaj los kuj yog tsis tau nyiaj ces kuj yog nej sib pab kawg nkaus, nej nyiam txoj kev movie no tshaj plaws li puas yog? Nej thiaj li ua dhau puas yog? Kuv zoo siab tshaj plaws qhov ua rau kuv muaj siab hlub nej, kuv xav nrhiav lwm tus pab nej twb yog vim yog li no na yom. Ces no zoo siab tshaj plaws hnub no peb tuaj pom nej tiag tiag lawm na. Kuv yeej tsis npaj siab tias ib hnub twg kuv tseem tuaj ko tau xwb na yom. Pab ub pab no rau peb yom, ua tsaug tag nrho rau koj thiab tag nrho rau cov tij laug ntawd thiab cov phauj lawv nyob sab tim ub tseem pab ub pab no tuaj rau tub li peb thiab, sawv daws tsaug. Ces los mus toj rau tus noob xais ntawm no, koj npe hu cas thiab koj xeem dab tsi, koj ho nyob qhov twg tuaj thiab nrog tub li lawv ua movie qhov no thiab? Nyob zoo na yom, kuv ces npe hu Lis Pov xeem Hmoob Thoj yom, nyob rau sab Kas Xis tuaj yom, ib li koj tuaj ua movie ua ke rau ntawm xeem Yeej ntawm no yom. Kas Xis puag nram dab tsi, deb kawg tuaj thiab na cov phooj ywg sawv daws na yom. Hais no koj tsis deb, yog tias muaj siab ua tiag tiag ces yeej tsis deb heev thiab. Koj tso rau cov niam cov txiv, cov phauj nyob sab tim ub thiab cov tij laug thiab tus noob xaus no yom, uas lawv tseem yuav tau khoom ntau tuaj pub rau Aib Lis peb sawv daws thiab. Ces qhov tshwj xeeb tshaj plaws no mas qhov cov khoom uas kuv yuav tuaj no mas yog uas kuv tus sponsor los yog me uas yog hais tias niam laus Ena, nws tshuav me ntsis nyiaj na ntawm kuv mas yog kuv ua toj rau nws ne yom. Tiag tiag ces nws tias kom nws npaj tau ces tseem yog peb hnub tom ntej no tab sis mas qhov dim tub lis ho raug teeb meem li no lawm thiab no ces nws kom kuv siv cov no ua ntej xwb ces thiaj li npaj tau me ntsis me ntsis li qhov npaj tau tuaj xwb. Es qhov no ces yog uas npaj tuaj txhawm rau kom tias lub sij hawm no tub lis kuj ntsib kev txom nyem no thiab ces nej ob peb leeg thiab ces tsam nws nyuaj siab hais tias xyov yuav nrhiav dab tsi rau nej noj os, los yog nej nyob li cas na yom. Ces thiaj pab me ntsis me ntsis li no tuaj ntej xwb. Es zoo siab kawg nkaus uas nej sib hlub na, nej kuj nyiam mus thiab nej kuj uas yog ib co phooj ywg sib hlub kawg nkaus thiab ces es thov kom tom ntej no nej ho tau zoo tshaj no thiab. Koj twb qhia tag lawm thiab. tias rau me ntxhais Kaj Siab lawm ces kuj muab nws ua tus txiv los yog tias ua ib khub na yom, ces peb lam tso tso dag xwb na, tab sis mas lawv yog kuv ib co noob xais na, ces qhov kuv hlub hlub lawv na ces kuv hlub hlub lawv tas ib yam li yog kuv ib co nus los yog tias cov noob xais xwb. Ces peb ua thiab ces muab nws ua tus khub thiab no ces peb kuj tsis tso dag xwb. Es nej cov saib los nej txhob xav li cas rau peb, vim kuv xav ua kom lawv lom zem kom lawv tsis txhob nco qab ces nyuaj siab lawm na. Ces qhia koj lub npe thiab koj xav thiab koj nyob qhov twg? Nyob zoo na yom, nyob zoo rau tsoom phooj tsoom ywg los yog tsoom txiv tsoom phauj nyob rau sab tim ub yom. Kuv lub npe hu ua Neeb yom, yog xeem Thoj, kuv nyob hauv zos no xwb na. Ces kuj yog tias Tub Lis lawv tuaj ces lawv kuj ua ces ho zoo siab kuj tau nrog lawv ua movie thiab. Ces kuv ua movie los tau plaub lub xyoo kiag no tab sis mas ib yam tsis muaj tus rub tes ces tsis tau ces thiaj li lam nyob lam ua li no. Twb ua ntev kawg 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 tab sis cas pab tsis tau kuv ces kuv tuag ntej thiab. Cov tiag, tej lawv ua tsham ntawd txawm kawg mus cas cov ces li cas los ua tsaug rau cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg cov phauj sab tim ub thiab ua tsaug rau dab tsi Nkauj Lis lawv yom, rau cov niam laus cov tij laug sawv daws lawv tseem pab hlub peb thiab lawv tseem pab khoom rau peb thiab mas zoo siab tshaj plaws, siab tshaj plaws, tsis pauv tau. Ces los koj rau tus noob xais ntawm no qhia koj npe thiab koj xeem koj nyob qhov twg tuaj thiab. Nyob zoo na, kuv hu Meej na, xeem Yaj, kuv nyob Pov Khum tod thiab xwb na. Kuv nyob rau khej no thiab xwb, tab sis zos nyob tau Pov Khum tod. Ces kuv yog tuaj nrog Nkauj Lis ua na, twb tuaj ua tej twb yog ua rau tij Neeb lawv ua ntej na, ua rau lawv ua ntej. Koj twb xub nrog Neeb ua ces Tub Lis mam tuaj. Twb ua ntej ces Lis mam tuaj nrog peb ua, ces kuv so lawm ces Lis thiab lawv ua tau xyov tau pes tsawg hli lawv mam so ces Lis ho yog tus nrog Pob thiab Meb lawv ua ces Lis ho yog tus ho ua tau zoo thiab ces lawv ho rub tau Lis tes ces tsam no ces wb yog ob tug tuaj rau Lis. Ua tsaug rau nej cov phauj sab tid thiab peb thiab, thiab ua tsaug rau nej txawm tias thov kom nej yam tom ntej no nej khwv li cas los kom tau raws nej lub siab xav. Lawv kuj tsis rau nej cov phooj cov ywg sawv daws tau saib tau pom lawm thiab no ces peb ho yuav mus muab cov khoom coj mus cia yom, peb muab cov khoom coj mus cia thiab thiab peb tsis tau noj mov ib hnub no thiab ces yuav mus npaj ib qho peb noj thiab. Peb tsis qab tau los peb ua los tsev hmo no ne yom. Wb muaj las phoos thiab muaj mais ntawm tsev tsis paub ne. Peb twb txhom tias nkawd tias ua cas peb tsis thauj las phoos thiab thauj mais mus ne no, kuv tias ua peb kuj muaj thiab tsis cas peb tsis qab nqa thiab. Peb muaj lub hom tab sis muaj ntsis lwj, peb muaj ntsis ua, peb muaj ntsis rho ncaws taw rau mam nrov. Ces peb ua tseeb no ces ho mam li hu rau ces li ntawd na yom, ces ho pab tso tij lawv ho tus khwb tuaj pug neeb tsav tuaj thiab Nkauj Lis lawv los lawv ho yam lawv twb tsis khoom noj su tag nrho ne yom. Npaj ub npaj no ti tes ti taw ces npaj tsis tshaj plaws li na, peb yeej hlub lawv tshaj plaws thiab xav tuaj pom lawv thiab thiaj li saib yias tuaj na. Tsis tau noj su ces kuv kuj npaj tau ib qho su hauv thiab yom, tab sis tsis paub tawm thiab ces ho pab rau mus rau noj tso ib pliag tshaib plab sawv mus peb mus ua ke na. Ces xws li Tub Lis, cov khoom no ces ib nyuag xav qhuab hais tias coj tuaj pab nej sawv daws na. Coj tuaj, cov khoom no yog cov no, txawm yuav npaj tau li cas los nej cov me nus los yog tias cov me noob nej ho tsis txhob xav cas thiab, tej muaj tej yam nej twb ho tsis toob kas los yog muaj tej yam uas ho npaj tau li cas los sawv daws txhob xav cas thiab, tab tom tom ntej no mus peb tseem los sib hlub sib pab tau sab qhov no. Nkauj Lis lub hnab ntawd koj cev khaub ncaws los? Kuv tuaj nyob kuv tsis mus vim ntim ntau. Kav tsij npaj tuaj. Kuv me tias, yog peb los tim txog los koj mus ib hlis na. Kuv tias, Kuv yog ib tug neeg hnav khaub ncaws nyuaj nyuaj. Es hais kiag ncaj noj su, noj hmo nej noj su mas, noj su tag nej tsaus ntuj no nej ua dab tsi mas? Tsaus ntuj no ces peb ua qhov haib xwb. Nej txhob ua tsam ib pliag lwm qaib ces tsis nqa rau hauv lawm mas tso no. Ntsev peb twb muaj, ntsev hauv twb muaj. Muaj kawg tab sis ib pliag peb yuav los noj, los mas hais yog npawg no peb yuav tshuav. Nej tom qab tag nej noj mov los? Noj mov tag mas tom qab ces peb kuj mam li ua mam li noj los laib mas. Yog nej ho tsis maj no ces thaum ua ces mam lawm ua ces mam yuav lub los nrua lub ntawd ces nyob laib mas. Yog tshuav cov npawg Nyiaj tsis laib tuaj, nws tuaj tab sis tuaj tsis tau txog. Tuaj pas tag no, nyuam qhuav kuv tuaj pas tag no, ib pliag no ces tuaj txog, ntshe tim no twb yuav txog, yog nws tuaj pas tag nws hais. Ces pais rau mov nej noj kuv mam li pais yuav thiab ho mam li los npaj, kuv tsis txawj tuav qaub. Ces kuj yog cov no yuav tuaj rau no ces kuj nqa cov pas thiab khoom no. Peb lub ntawd tshuaj khib me thiab. Kuv xiam hlwb no ntau yam dhau kuv yuav ib pliag kuv xav tshuav tsis ne, tshuav tsis ne. Muab rooj ntawd zov, zov rooj no. Ces peb sib pab nqa cov khoom pem ces yom. Ces Tub Lis nej tsis tau muaj tub yees rau. Twb tias kuv mam pais yuav tab sis mas kuv tsis tau nug tias puas muaj tab sis hnub pais lub hab Nyab Laj muag cov rooj no, hab Nyab Laj muag cov rooj no thiab muag cov niag tshuaj khib ces nws kawm tsis paub tias tam sim no tau qhib, qhib los. Tsis cas yog tias tsis tau muaj tub yees no ces tej zaum cov nqaij kuv yuav laib ib nyuag qhov ces tej zaum tag kis peb, peb yuav laib muab nws luas ces peb, nej puas xyoob peb muab nws ziab sav es yog kam nej noj ntev tias cov nqaij no ces nws xyoo ncia ntev ne yom. Twb muab taws tub yees ces yuav laib muab nws luas tej tug tej tug ces muab qha, tshuaj muab ziab sav ntuj.